Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning Oktoba shata, praw 2 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 5 dap ba, masat 25 dap dung, Makawp Maga ginra, Numlang mare lahta kaw, Oktoba 2 ya jahpawt, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Jahpawt daw hkying 7 manit 30 AM aten kaw nna, Numlang mare lahta de shamu shamawt hkawm wa ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 438 kata na hpyen hpung ni hpe masat 25 dap dung kata na KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai lam chye lu ai. Myitkyina Manmaw mawdaw lam ntsa, Lailum Awngja mare mayan hta mung, Oktoba 2 ya jahpawt Myen hpyen gumshem dap kawn, jet nbungli masum hte jahpawt hkying 6 AM aten hte hkying 9 AM aten lapran, num daw masum lang bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Awngja mayan hta shani shagu ngu na shada hpyen masa shaja hkat nga ding yang re. Nbungli garai n sa ai jahpawt manap jau kaw nna, lahkawng maga laknak kaji kaba hte hkap gasat hkat ai lam mung chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Manmaw Manje mare kaw hpaw tawn da ai Manje lahta tsang jawng kaw dai ning 2023, 2024 hpaji ladaw hta jawng ma ni hpe ga baw amyu myu hte gumhpraw hta ai lam galaw nga ai majaw, jawng ma kanu kawa ni grai myit ru nga ai lam chye lu ai. Jawng ma kanu kawa ni kaw nna gumhpraw jahkring hkring hta ai majaw, san ai lam galaw yang, jawng kawmati kaw nna nanhte gara kaw sa shawk na, ya ten shawk na shara ma n nga ai, ahkyak la ya na mung kadai n nga ai, jawng naw shalung na rai yang, jawng kaw na hta ai gumhpraw bang ra ai nga nna tsun htang ai lam nga ai hpe jawng ma kanu kawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ja gumhpraw hta ai hta, laika hte hta ai, laika hte n re ai hta ai, yawm dik jawng ma langai, mun mi mun mi jan laman hta ai lam galaw nga ai re majaw, jawng ma law ai dum nta masha ni gaw, gumhpraw tam yak hkak nga ai ten re majaw, ma ni a hpaji a matu jawng nnan hpaw sharin hpang wa ai aten hta, Jinghpaw mungdaw hkring mang, hkyet htingnan kaw nna mung, wa du n-gun jaw ai lam galaw ai hta, ningpawt ninghpang hpaji sharin nga ai jawng ma ni hpe, gumhpraw n hta ai sha sharin ya mat na re lam wa tsun da ai hpang kaw nna, grau nna ga baw amyu myu hte gumhpraw hta nga ai re lam mung chye lu ai. Manje lahta tsang jawng gaw, la-u tsang kaw nna lahta tsang, tsang 12 du hkra hpaw sharin nga ai jawng re hpe mung chye lu ai.